Mejuah-juah man permen kami, Rajab Tarigan. Mejuah-juah kila. Selamat siang kila. Selamat siang. Jadi, kubegi enggo bukandu klinik kesehatan Beckham. Payo? Weh. Payo kila, cuman kita labo, langa bo keseh klinik lah. Man nggo lit je sada, ini sada rumah je siban untuk sebagai kantor sementara kila. Sebagai saja. Ija, klinik langa bo. Ija posisina? Untuk sementara siban i Kabupaten Deli Serdang kila. Ya, uhe, Kabupaten Deli Serdang sebelangna ija. Oh. Gelarna Perumahan Bangunan Asri, Desa Sembahe Baru, Kecamatan Pancur Batu, Kabupaten Deli Serdang kila. Oh, jadi Sembahe bagelah. Oe, gelarna Sembahe Baru kila, Kecamatan Pancur Batu kila. Jadi, adi kita Pancur Batu nari, leben jumpa ingan ndai ras jembatan, jembatan lau ingan ridi-ridiah ndai. Kita adi tehndu Simpang Tungtungan kila masuk lewat Pancur Batu, masuk arah Simpang Tungtungan kila. Oh, Sembahe Baru, gua gak deher Sembahe. Oh, adina lit idahndu ingan outbound wisata gelarna Kampung Ladang, deher nelah kila. Oh, oke, oke, oke. Dan sementara tetap denga kam erdahin bas Medan? Oe, tetap kila. Oke, adi hobindu sebagai relawan? Tetap di saat, ya, di luar jam kerja, tetap kita jadi relawan kila, saat dibutuhkan kila. Oh, tetap kang jadi relawan. Saat dibutuhkan. Oh, tetapi tetap, ya, seperti biasa menjalankan aktivitas kila. Bagi biasa untuk cari makan ras kebutuhan sehari-hari bagi kila. Oe, oe, harus kap mungkin. Jadi, kegiatan terakhir sebagai relawan sampai saat ini kai? Untuk sementara, bagi si perlebe wawancaranta masih di Komnas Perlindungan Anak Kabupaten Karo ras bas kesehatan enda bas bekam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila. Jadi enggo lebih intensif kam ku bekam sunnah. Iya, bekam tapi bekam. Bekam, bekam kila, bekam. Bekam. Bekam, ya, labo bekam ma, adi bekam pemain bola me. Oh, bekam kila. Oh, bekam, bekam sunnah. Oh, bekam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila. Iya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkai maka lit pikirenndu mbuka ingan bekam? Jadi kila, kuidah, dahndu bekam enda dahndu, adi secara bas kami agama Islam, bas si mbawa mbaba agama Islam enda, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enda mo salah sada pengobatan si ajarkenna masa ia mbarenda berdakwah. Bas nai bage. Jadi, kunin bas kita masyarakat, masyarakat pada umumna, bekam enda bagi si kurang kila, termasuk kataken bas Kabupaten Karo kila. Jadi, bekam enda mengobati 72 macam penyakit kila. Bage me ia adina, 72 macam penyakit kila. 72 macam penyakit bisa diobati dengan metode bekam. Bekam, bekam, ya kila. Oke, sebelum siterusken, ndai tersinget kam, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri pe pernah melakukan ntah pe mengalami metode bekam enda. Oe, memang dianjurkan, memang iajarkenna bage kila, sebagai pengobatan alternatif bas ia nari bage kila. Berarti enggo kap ndekah e ma? Enggo kila. Ilmu pengetahuan ras kebiasaan kalak dengan bekam enda enggo kap, enggo ribuan tahun adi bage. Enggo, enggo kila. Sebelum pe lit untuk kedokteran pe enggo leben lit bekam enda kila. Dan engkai maka ianjurken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam erkiteken banci kataken mujarab? Iya, betul kila. Karena dalam satu metode, kita bisa mengobati 72 macam penyakit itu kila, dengan satu metode itu bekam itu saja begitu kila. Kalau, ya, istilahnya kalau dalam kedokteran kila, saya pun nggak paham dengan kedokteran. Tapi kan dokter ini ada spesialis ini, spesialis ini kan gitu. Tapi dalam bekam itu mencakup semua penyakit itu bisa diobati gitu dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa bage kila. Bage me ia. Artinya, dalam hal ini kita juga berdakwah bage adi bas kami ngataken bas Islam, kita berdakwah bage, berdakwah, kai si ajaran Nabi Muhammad enda, enda me kuterusken gundari untuk masyarakat pada umumna bage kila. Artinya, lit pe bagi piga-piga si memang ia, sebab ada ndu pengeluaran darah kotor kila. Jadi, setiap bas pula dagingta kukataken, bas tubuhta bage lah mungkin. Setiap si tersendat-tersendat, racun, toksin, kai kila dikeluarkan melalui darah itu kila. Oke, jadi melala penyakit-penyakit, misalnya bagi, kubanlah secara umum ya, si memang ya sakit awak ia, bagi stroke ia, bagi sering migrain ia, ras, ya, secara umum lah penyakit-penyakit si pernah kutangani kila, memang alhamdulillah terakap bage kila, sebab dahndu bagenda. Bekam enda dahndu, kerina titik bas mulai takal sampai di bawah kaki semua, itu sudah ada titik tertentu sesuai dengan keluhannya. Makanya kita mendiagnosa melalui nadi dan segala macam itu kita diagnosa dulu. Bagaimana riwayat penyakitnya, baru kita lakukan tindakan, titik mana saja yang bisa kita untuk lakukan untuk penusukan atau sayatan begitu. Bage me kira-kira gambar secara umum bage kira. Oke, jadi 72 pinakit banci iobati nindu ndai. Berarti melala kap macamna penakit jelma enda ma. Ya, bage me ia untuk, ya, zaman si gundari, bage ia kila. Sebab bage me ia si gundari zaman bage me ia ras si iajarken, ras si bage me ia situasi ras penyakit ia si banci tambari oleh bekam enda bage. Oke, jadi ingan ndu e enggo piga bulan, enggo lit setahun? Untuk sementara kila aku dari tahun 2018 me mulai aku keliling kila. Keliling dari rumah ke rumah, dari rumah ke rumah, me bage. Jadi, mulai kita buka pertengahan awal Juli kila. Kita mulai, tahun? Mulai tahun ini kila. Tahun ini kila. Jadi, tahun ini. Oh. Ya, tahun ini, 2023 kila. Dengan seperti sekitar 3 bulan, bage pe ma? Weh, sekitar 3 bulan kila untuk kita buka buka sada ingan bage lah, sada ingan. Tapi dari rumah ke rumah, enggo biasa lakukenndu? Enggo biasa, ras sertifikatta bas Persatuan Bekam Indonesia pe enggo ndarat kila. Sebagai kita uga SOP-na pe untuk bekam sudah ada gitu, karena kita untuk membekam ini, maaf, bukan asal-asalan kila, kita sudah ada sertifikat yang dikeluarkan oleh satu lembaga namanya Yayasan Holistik Indonesia, yang pada 2019 aku enggo ikut pelatihan je kila. Pelatihan, 3 bulan kamu ikut pelatihan? Untuk pelatihan cuma 2 hari kila. Tapi, oh, 2 hari. 2 hari saja. Jadi 1 hari teori, 1 hari praktek lah. Jadi, ibas, berarti 3 bulan enggo piga kalak pasienndu si reh ku inganndu ena i Desa Sembahe Baru ndai e? Enggo kang lit sampai lima sampai enam kalak kila. Cuman aku ban usur aku bage ku Kadih, usur aku bage ku Tanah Karo setiap hari Minggu bage kila. Sebab enca kuban bage lit bage artina untuk kantorta bage untuk sementara ya karina kila. Usur lit bage, artina panggilan ku Tanah Karo bage. Senge ndai pe terakhir ku Sarimunte aku mbekam bengkila mantan Kadis Pendidikan Kabupaten Karo kila, adi mungkin tandindu kila ndai gelarna Saroha Ginting. Ika aku terakhir ku Sarimunte. Ah, senge ndai aku terakhir. Gelar enggo usur kubegi. Ue, ia mantan Kadis Pendidikan zaman Bapak Terkelin, kila. Oke, sakit kai ia? Ia sakitna usur ngala kapna dagingna e kila. Jadi memang ia pe, masa sebelum ia bekam ras aku pe enggo ia usur bekam ia bas Kalimantan. Jah bage usur mulih aku jah bage ban lit je anakna, impala ndai, usur ia bekam bage. Sebab untuk meringankan kade ngalah-ngalah sak daging tedandu. iringanken bagelah dengan bekamah bage kira. Oke, oke. Jadi adi bage, enggo melala pasienndu bagelah? Alhamdulillah, labo kal melala, cuman, ya, artina lit ngusur bage si, artina arah via telepon, reh aku bage. Reh kam lako mbekam ia. Jadi, oh, lako mbekam ia. Sada proses bekam piga menit nge dari awal sampai dung? Kalau secara umum ya, kila, kalau secara umum ya, dia hanya untuk menjaga kesehatan saja bagelah, kila. Dia sekitar 30 menit, kila, setengah jam, kila. Tapi setengah jam, adina, setengah jam enda normal ya katakan ya, artinya hanya untuk menjaga kesehatan saja bagelah, kila. Tapi adina untuk si memang ia akut, banci kang seh ku 1 jam bage, kila. Sebab banyak sekali keluar darahnya dari kop e bagelah, kila. Bage me, kila. Melala keluar, relana darahna, akutna sakitna bage? Oh, enda bentuk darahna, kila. Sigar teruh, kurang sisi. Enam. Nada. Oh. Enda bage enda bentuk darahna, kila. Ue, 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 ue. Enda me. Ue. Enda me ia darah-darah kotor si ia ipedarat arah kula dagingta nari, kila. Oke, oke. Jadi, adi enggo ia bekam sekali enda, me labo cukup sekali? Lang, adina aku kuanjurken ia sekali sebulan ku 2 bulan sekali, kila, untuk menjaga kesehatan. Sekali sebulan 12 kali? Ue. Tapi adi lit keluhenna, termasuk ia ikataken enggo lit keluhenna, kila, artina enggo akut ia sekali sebulan, 2 bulan pe banci ka bage, artina gelah si kade. Tapi adina untuk hanya menjaga kesehatan pe, 3 bulan pe banci bage, kila. Ya, tergantung masing-masing lah, kila. Sebab adi enggo kak ngalah ia, me bekam aku nina, kubekam ka, kunen waktuna, gari enggo pas pe ateku kubekam ia bage, kila. Adi ndehersa pe waktuna la banci le ma? Situhuna bagenda, kila. Artina ada nulit nge SOP-na bage, kila. Situhuna banci nge, cuman dahndu la kari maksimal, artinya untuk mengeluarkan kita penyakit la kari maksimal bagelah kira-kira. Oke, saja, kila. Enti si peduaken, lalah kari melala darat darehna, atau hanya darah kotor yang darat? Hanya darah kotor, kila. Sebab dahndu, bagi kataken enda dahndu, enda ia darahna, kila. Artina bagi jeli-jeli ia, enda si enda, darah-darah enda si kotor. Enda si kotor ndai, kila. Enda labo. Oh. Adi kita donor darah, enda nome pedarat negerina. Enda lang, enda khusus ia, memang si darah kade saja, darah, artina darah kotor ia memang. Enda. Si bagi enda ia. Me dahndu megar ia, bagi jeli-jeli lah ia, kila. Megar mbiring, hampir mbiring ngidah pe dah. Oh, ue, ai adina si memang akut-akut ia bagenda si ia stroke kai segala macam si memang akut ia. Misalnya kuban contoh, nah, enda enggo memang bagelah, kadina darahna ia, kila. Enggo mbiring bagelah. Oh, ue, enggo mbiring bage, kila. Oke, oke, jadi oke, oke. Ya, jadi, adi bekamndu bage kalak. Ya, kila. Lit nge alokenndu biayana? Lit, kila. Lit. Oke. Ya. Ai arih-arih tah enggo tetapkenndu. Asa kai pe banci tah enggo tetapkenndu tarifna. Jadi bagenda, kila, aku punya satu prinsip, kila. Adina aku mbekam, punya satu prinsip adina soal tarif ya, kila, ya. Aku la pernah matokken man ise pe, ise pe ia, la pernah kupatokken sekai tarifna bagela. Cuman meriah ukurndu ningku. Jadi bagenda, kila. Enda kai pe man ise pe kukataken bage, kila. Di saat adi meriah ukurndu, misalna lah kam kubekam ningku, kila, kuban contohna. Jadi, berekenndulah sekian ningku, sekian ribu ningku bage kuban contohna bage. Meriah ukurndu, sehat kam. Aku pe sebagai si nambari kam sehat. Ia si penting ia, kila. Jadi sehat ia, makana aku prinsipku bage, adi kam ikhlas mbereken e, enggo jadi tambar man bangku, bage pe jadi tambar man kam. Bagelah kuban contohna ndai, kila. Jadi bage ka pe man pasienku. Man pasienku bage, kubereken bage, kade, misalnya kutambari ia, ikhlas aku, bage ningku. Tapi kukataken bagenda, aku enda hanyalah sebagai perantara. kerina Dibata kerina si kadikenca menyembuhkan. Artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kataken bage. Artina, la lit beban kila. Adi akapndu, la lit beban. Aku me la kueteh uga. Artinya dalam segi ekonomi sada jelma me labo kueteh bage lah. Adina labo akapndu, adina secara online nge akapndu bage, kita bage akapndu jumpa bage pas ini, me langa bo sieteh uga karina bage. Maka ningku, ya, meriah ukurndu ningku, aske kam meriah ukurndu kualoken, janah enda keiklasenndu enda jadi tambar man bangku bage pe man kam. Ningku bage saja. Bage kila. La akapndu rugi bage? Sampai saat ini, la lit kuda rugina kila. Lit usur pasu-pasu si bas Dibata nari man bangku. Mungkin lit rezekina kerina kila. Ah, bage ya. Oke. Jadi adi bage, adi meriah ukurndu tah ikhlasndu, nindu man pasienndu e, berarti berekenna bage misalna tarifna, ai harus kap dengan senyum e ma permen? Maksudndu tarif bas ise nari kila? Bas ia nari. Sanga berekenna bage bas pasienndu e nari, meriah ukurku, enda ni berekenna man bandu, la nindu jumlahna, tapi syaratnya harus kap ia senyum me sanga mereken e ma. Wah, rata kuda senyum ia kerina kila. E kap ban senyum ban ikhlas bas pusuhna nari kila. Artina bas ikhlas bage, ikhlas ia dahndu em situhuna jadi tambar man ia. Sabap dahndu bagenda. Segala sesuatu itu me faktorna bas pikiren kila. Adi meriah akapna bage dahndu, la ngadi akapndu kutambari ia ka jadi bebanna akapndu. Bage-bage tina dahndu lah. Cara sekian ningku bage kupatok me jadi beban. Tapi enda lang kila, meriah ukurndu ningku bage. Sebab aku enggo memang kutanamken bage, karina bas aku bage. Ise pe kubekam bage, aku la kunina statusna, ise pe seri kubahan bage. Tetap pelayananku yang pertama itu kepuasan man pasien bage. Sebab bagenda kila. Kuidah masa nai COVID-19 kila cerita ya bage. Jadi COVID-19 enda dahndu imunta turun, me bage. Imunta turun bage. Jadi adi banci nindu bage bas Google kai bage, banci nindu bage. Bekam enda salah satu naikken imun. Jadi ampuh situhuna untuk menangkal COVID enda pada masa si ndai. Tapi kenapa orang pada takut dan euforia yang tidak jelas? Me bage. Maaf ya kila. Tapi ketika itu berhubungan dengan darah kila. Karena sentuhan saja pun kan kita kan pada saat itu, apa? Pada saat itu kan kita takut begini. Nah, tapi adina menurut penelitian, bekam enda salah satu ampuh untuk menaikkan imun tubuh, mencegah COVID-19. Bagelah kira-kira. Tapi pada masa si ndai kila, orang pada takut. Jadi bagenda kila. Stigma masyarakat adi ertambar enda bagenda. Selalu yang dilihat itu dari efek samping yang jelek-jeleknya saja. Nggak dilihat yang positifnya itu. Orang kan takut, itu darah loh. Ini begini menular gitu. Kita lakukan SOP penanganan, bagaimana darah itu. Setelah kita ambil darah itu pakai tisu, mau, ataupun pakai perban kita ambil, itu kita satukan dalam satu plastik wadah yang besar itu kita bakar biar jangan menular. Begitulah SOP untuk penanganan limbahnya. Jadi kita memang sudah memang di pelatihan itu diajarkan semua, bukan hanya mengobati apa, tapi bagaimana penanganan alat-alatnya supaya steril, bagaimana penanganan limbahnya, semua sudah diajarkan gitu. Itulah kira-kira. Jadi, makanya itu bagaimana? Bagaimana kira-kira? Ih, mantap, mantap, mantap. Jadi, adi bage, hampir semua pasienndu si pernah tanganindu, baik secara kunjungan bage pe si reh ku inganndu, malem kap kerina, permen? Alhamdulillah kila, artina dahndu tergantung uga ia pembabaina masing-masing kila. Cuman beberapa ngatakenca memang setelah kubekam, enggo kap menahang bage kula dagingna bage kila. Kula dagingna, setelah kubekam e. Sebab dahndu, kita kan memakan banyak lah, kukatakenlah sebagai yang makanan-makanan yang kita banyak itu kan nggak terserap semua dalam tubuh kita bagelah. Jadi, entah mungkin itu racun kita kan, ya, nggak tahu. Tapi setelah itu kita tarik semua, bas kula dagingta kerina, itu mulai ringan, peredaran darah mulai ringan, toksin-toksin yang racun-racun ini kita tarik. Bagelah kira-kira. Jadi, permen, adi bage, si apai si paling penting man bandu? Lit telu pilihen. Si pertama, berekenna pengataken bujurna alu cirem man bandu. Si peduaken, malem dagingna, tapi pemerena la lit. Si peteluken, malem dagingna, lit ka pemerena bandu, senyum ka ia. Jadi, di antara si telu e, apai nge si pentingna kal man bandu permen? Si pentingna di luar ini, aku maksudna bagenda kila. Si penting kuakap ia sehat kila. Adina, artina bagenda. Artina bagenda kila. Adi soal enda cerita tarip kita ya. Ya bage. Nggak bagenda kila. Aku la pe galari kalak bekam enggo pernah kunanami. Enggo dulu min? Enggo. Beriken kalak segelas kopi pe untuk bekam, enggo pernah. Beriken kalak pe, kai gelarna istilahna, sada piring mi pe enggo pernah. Jadi, bagi si kukataken ndai, tetap aku mengutamakan kesehatan, yang penting saya mengobati dia. Bage, mengobati dia. Itu yang dalam hati. Aku ertoto, "Ya Allah, kutambari ia, sehat ia, oh, pasti aku sehat." Bage ateku. Aku la pernah kukataken sekian ningku lang. Tapi aku hanya berdoa, "Ya Allah, kutambari ia, sehat ia," ateku. Sebab bagenda. Lit mbarenda sada jelma si mengamanahken aku ikut pelatihan e, maka tetap amanah si jelma ndai si mbereken man bangku tetap kujaga. E maka aku adina soal bagi uga pe bagi kata ndai, bagi berekenna pe cirem kai pernah kang bage, tapi tetap kualo-alo. E bage, malem ia. Itu yang penting sama aku, sembuh ia bage. Tapi ya, adina akapna artina soal ndai, balah berekenna bage pengataken bujurna, balah berekenna dalam tanda kutip kai pe bereken, ya kualo-alo ka. Bujur melala ningku, sehat-sehat kam. Tapi dengan tanda kutip itu harus ikhlas begitu. Sebab aku dandu harus memang kita utamakan. Karena aku tetap harus profesional untuk pelayanan kepada masyarakat. Iya. Bage me. Jadi di bagenda permen, si pentingna sehat kalak. Oh, bage dage. Si pentingna sehat kalak. Iya, si pentingna. Berekenna ras la berekenna, la masalah. Iya. Oh, la masalah. Tuhan Yang Maha Esa pasti akan memberikan man bandu sehingga kam butuh. Betul. Adi bage. Bage. Oh, kila. Jadi tisik kila kuoto. Jadi puji Tuhan, maksudna alhamdulillah na kila. Sejak aku jadi terapis. Puji Tuhan, alhamdulillah nindu min. Wah, alhamdulillah. Oh, jadi alhamdulillah. Sejak saya jadi terapis, saya belum pernah diopname kila. Alhamdulillah sampai saat ini. Jadi memang keberkahannya itu memang lit kin memang kila. Keberkahannya bage. Jadi aku berpikir bagenda, setiap apa yang kulakukan pasti semua itu memang lit rezekina. Memang lit karya si kita la sieteh. Enggo Dibata ngaturkenca bage kila. Bage me adi prinsip kesaku bage kila. Payo kal, payo kal. Labo hanya idahndu gia, labo hanya untuk bekam enda lah. Bagi bas Komnas Perlindungan Anak pe tetap aku bage, tetap kualo-alo bila ada laporan kai pe sebage, tetap kualo. Sebab aku harus memang bagi kata kundai, ikhlas beramal dan segala macam, tetap kuban motoku kila. Jadi lit usur memang, artinya setiap yang kulakukan ini harus ada memang bermanfaat man masyarakat. Bage me adi bas aku secara pribadi kila. Tanpa aku artinya punya kepentingan apa-apa bage kila. Tapi hanya dengan niat tulus bas aku nari bage kila. Bage me kira-kira. Bagus kal. Bagus kal. Jadi bage, banci kuyakini, sangana kam erdahin, sangana kam erdahin bagelah. Tapi lit kalak si sakit perlu kal bekamndu. E gua pe minta izin kam ku atesenndu, gelah banci tadingkenndu dahinndu e, e maka tambarindu kalak si ndai. Kuakap bage nge pilihenndu, bage nge pikirenndu. Ma payo permen? Oh, kila. Payo, kan. Payo kila. Cuman bagenda kila. Aku tetap mengutamakan kerjaan pokokku. Ya. Kune memang tidak diizinkan, aku punya alternatif. Jam sekian-sekian, ningku bage. Balah aku me 3 pagi-pagi nari karaben dandu erdahin. Jadi, kuan pilihenna. Kuan pilihenna, balah bagenda ningku. Ningku bagenda. Ari jam sekian misalna lah karaben, jam 7 ya jam i reh aku ningku bagelah. Adina i, maksudku si terjangkau aku bage. Si la terjangkau aku, aku tetap kataken hari Minggu sebagai jadwalku ia untuk bekam, bas kali nai, tetap kataken bage ras ia harus pake enggo lit janji man bangku. Jadi enggo lit Enggo lit kuban catatenna, oh, sekian-sekian, kuta enda jam sekian, kuta enda sekian-sekian ningku, enggo lit jawalku. Enda-enda makana, bas enggo kade seh hari hana, erdalan aku. Kuta kai bas kudahi, Kabanjahe lebe, kai Berastagi, bage me ia seh, sesuai janji pasien bage lah. Jadi setiap minggu nge lit pasienndu? Alhamdulillah. Setiap hari Minggu? Setiap hari Minggu lit usur pasienta lagi, sada dua kalak lagi lit usur. Amin, amin. Jadi pertanyaan terakhir, Perben. Iya, kila. Pertanyaan terakhir ku bandu. Lit nge sura-surandu sada paksa full time untuk nangani bekam e? Lanai kam erdahin? Lit, kila. Lit ari? Pasti lit, kila. Lit. Tapi istilahna dahndu ban faktor ekonomi pada saat ini memang harus memang aku erdahin lebe, kila. Sebab paksana kang aku ndai artina kuliah, janah ndungi kuliahku, janah em lebe kali. Cuman enda hanya sebagai kuban artina sebagai sampingan, tapi tetap aku bekerja dengan tulus ras profesional bage, kila. Oke, oke. Tapi lit sura-surandu sada saat benar-benar full time untuk tenaga kesehatan, bas bekam bage pe relawan. Oe, jadi kila, sebagai catatan kila, kita pe piga-piga wari si lewat enggo ban sada surat izin ku kementerian pe bahwa kita enggo iakui bagelah sebagai unit usahanta bage. Jadi, enggo lit perizinanna bage sebagai usaha mikro kila. Jadi makana, enggo, jadi kali bage makana, artinya kita punya legal kila bage kila. Jadi punya legal bukan hanya apa. Jadi enggo lit suratna bas kali nari, bas kementerian nari pe investasi pe enggo ndarat secara online kila. Kirimkenndu kari, kirimkenndu kari. Siap, siap kila. Nah, jadi artinya aku tetap aku profesional. Jadi sada nari kila, memang untuk utama dahndu aku lit usaha bekam Tarigan kuban, lit ka piga-piga kuban dayanta kila. Jadi lit Minak Karo, Minak Karo Locih, si peduaken Bandrek di Minara, si peteluken minyak anakku, si empatken minyak zaitun, ras pelimaken madu kila. Em ia paksana janah kudayaken bas usahanta. Barem kila. Oh, minak zaitun e ja buatndu? Minak zaitun e kita bas produk HNI kila. Jadi produk e lit sada memang artina ia produk Islam, ia memang enggo legalitasna. Janah jem usur si kuban minyak zaitun si kupake usur. Dahndu aku me dahndu adi mbekam me pake minyak zaitun. Jadi sekaligus ka kupake untuk membekam, sekaligus ka kujual kepada masyarakat. Oh, bagus, bagus. Nah, minak zaitun e sada sangat mujarab. Uai, kila. Engkai si peduaken, umumna i Timur Tengah ngena turah batang zaitun e, namikin. Betul, betul, I Indonesia enda kuakap langa bulit si ngusahaken calang, tah banci kang turah ia. Uai, kila. Ikang deba, cuman di wilayah-wilayah tertentu bagelah, kila. Oh, ai terakhir permainan, bas kam nari. Jadi uga gelah kalak Karo enda ersehatna? Jadi, si pertama lebe, adi ningku sebagai aku terapis, tetap mengkonsumsi madu kila. Si pertama. Ya, itu yang pertama. Jadi, tetap meminum madu dan jangan takut untuk berbekam. Karena bekam itu mengobati 72 macam penyakit. Ah, dua kan. Yang ketiga, tetap berpikir positif. Positif kepada pengobatan alternatif bekam Sunnah Rajab Tarigan. Jadi, bage me kira-kira kerina masyarakat. Bekam Sunnah Rajab Tarigan. Coba jelas bandu la pedas kam ngerana. Gelar usahaku bekam Rajab Tarigan gelar usahaku kila. Ada gelar kila. Bekam Rajab Tarigan. Uai, gelar usahanta kila. Oke, oke. Jadi minum madu, jangan takut bekam. Jangan takut bekam. Sada di duit, sada, kai. Sada, mulai, ya. Minum madu. Oke, lah, karena itu bagus untuk kesehatan, kila. Ja pe bage, tetap aku sarankan untuk pasien. Yang kedua, jangan takut bekam. Oke, sebab bagi kata kundai. Ya, si pertama ni kujelaskan, me bage kela. Weh. Si peteluken, mari bekam di unit usaha Bekam Tarigan. Kira-kira. Si keempat kan berpikir positif. Berpikir positif kela. Si pelimaken, ulang gas-gasi kalak si deban. Siap. Jadi tetap kita, artina bagi kata kundai, sehat mejuah-juah kita kerina masyarakat Tanah Karo si malem kela. Bujur permen. Sukses usahandu. Amin. Sukses dahindu ya. Oke, amin kela. Bujur melala. Bujur kela. Mejuah-juah. Mejuah-juah kela.